Tumben nyo dak ado pelanggan. Iyo lah, Meng. Tapi itu dulu, Meng. Tolong, Adi. Lai lewat Honda dah. Lai sampai ka Padang deh. Ang nak ngojek atau tanyo-tanyo Honda? Bali Honda. Ai, duit dah. Ai, duit dah. Weh, baa ko dah, namuah dah. Ayo, Ju, bangun lah dah. Eh, kacang pada ya. Aman tu dah. Eh, bara upah ojek dah? Bara upah ojek? Ang di ma? Ang bajalan atau jago? Jadi bisa, jago. Eh, bisa dah. Kalau baduo bara? Baduo. 20.000 bisa. Eh. Ada litiang, ada litiang. Eh, pati lah. Goceng lah. Eh, banyak pitih, Pak. Ha, ko. Cash. Cash, Pak. Ha, mantap. Ha.